1939 ел аҙағынан 1940-ның яҙына саҡлы барған Совет-Фин һуғышында ҡатнашып, Маннергейм һыҙығын өҙөүгә тос өлөш индергән 13-нсе армияның 97-нсе уҡсылар дивизияһы 136-нсы уҡсылар полкының танк баш ниһатыусыһы Ғафиятулла Арыҫланов Карелияның Куста ҡалҡыулығында ҙур ҡаһарманлыҡ күрһәтә. Дошман зотын эштән сығарыу менән бергә яралы иптәштәрен ҡотҡарып, һалдаттарҙы һәм хәрби техниканы полкына алып ҡайта. Күп тә үтмәй башҡорттарҙан беренсе, ә республикала өсөнсө булып Ғафиятулла Шаһимәрҙән улына Советтар Союзы геройы исеме бирелә. Ғафиятулла Шаһимәрҙән улы Арыҫланов 1915 йылдың 20 сентябрендә Ырымбур губернаһы шул уҡ исемле өйәҙе беренсе Кинъябыҙ ауылында тыуған. Тарихсы Әнүәр Әсфәндиәров фекеренсә, Кинйә Арыҫлановтың атаһы Арыҫлан Батыр Аҡҡолов нигеҙ һалғанға күрә, был төбәкте башта Арыҫлан тип атайҙар. Тарихи сығанаҡтар буйынса ауыл аҙ ғына икенсе урындараҡ була. Шунан халыҡ Кесе Көйөргәҙе йылғаһы буйына күсенеп ултырға теләгән. 19-нсы быуат башында ауылдың исеме Кинъябыҙға алышына. Ғафиятулла ҡаһарман уландары менән данлыҡлы Кинйә Арыҫлановтың ырыу нәҫеленән. Уның бүләһе булып сыға. Нәҫелеүнең, конечно, бик тиянсаҡта бай тигәндәр була инде. Мына беҙ әле Шәжәрәне күрҙек бит, Шәжәрәне ҡарансаҡта, уның Кинйә Арыҫлановтың Шәжәрән белән 15 кенә розан торғанын. Мына беҙ. Ғафият Арыҫланов мына уже 4-нсе бүлеүсәнән килеп сыға. Әйтәләр бит, батырҙан батыр тыуа тип элек әйтәм бар бит инде. Шуның өсөн Ғафият Арыҫланов шунан да батырлыҡтан алғандыр. Атаһы аграрым булып эшләгән булды. Ул ваҡытта колхоз ҡыҙыл яр ине. Ҡыҙыл яр шағыҙа табор тип иттеләр. Колхоздың исеме бар торғайны. Бәләкәйҙән ауылда донъя көтөүҙең бөтә ауырлығын татып, тәбиғәт ҡосағында сынығып, таһыл, сос булып үҫә Ғафиятулла. Белемгә ынтылышы ла көслө ине. Мәктәпте тамамлап колхозда бер аҙ эшләп алғандан һуң, Стәрлетамаҡ ҡалаһында асылған нефть техникумына юллана. Уҡыу йортон 1937 йылда тамамлай. Эшкә ебәрелгән ваҡытында күпмедер ваҡыт алып, ауылына ҡайтып, ҡанатланып, күпмедер туған ауылына ҡайтып, туғаннары араһында ғорурланып йөрөргә өлгөрөп ала. Әммә ләкин шул уҡ ваҡытта әрмәгә алыныуға саҡырыу килеп төшә. Әрмәгә бара, матур итеп әҙерләнә тоже, әрмә хеҙмәтенә матур итеп хеҙмәт итә һәм инде күпмедер ваҡыттан хеҙмәттән ҡайтырға дигән ваҡытында Фин һуғышы башланып китә. 30-нсы йылдар аҙағы Бөйөк Ватан һуғышы алдынан Советтар Союзы донъя кимәлендә сәйәси һәм дипломатик көрәш алып бара. Европа илдәренә ҡаршы һөжүмен башлаған Германия көндән-көн көсәйә. Әгәр дошман Совет иленә ябырлам тиһә, тәү сиратта Ленинградҡа хәүеф янай. Беҙ, мәсәлән, өлкән буын кешеләре Фин һуғышын финнәр башланы тип уҡып, өйрәнеп үҫтек. Һуңғы йылларҙа Фин һуғышының башланыуы Советтар Союзының башлағанлығы билдәле булды. Сталин ил башлығы булараҡ Ленинградты дошман һөжүменән һаҡлау тураһында сора күрә. Ул бик зирәк аҡыл менән былай тип яуап бирә. Әгәр ҙә беҙ тарихты төҙәтә алмайбыҙ икән, географияны төҙәтәйек ти. Һәм Финляндияға күп тапҡыр тәҡдимләр бирелә. Һеҙ әйҙәгеҙ Ленинград яндағы границаны сикенә күсерәйек, ә беҙ һеҙгә Карелияның бер өлөшөн бүлеп биребеҙ. Хатта ҙур өлөшөн. Финнәр килешмәй, улар килешмәгәнлектән Сталин һуғышты башлау буйынса ҡарар бирә.
1939 елның 30 ноябрендә Совет гаскәрләре Финляндия сиген үтә. Шул ук көндә Хельсинки калаһын бомбага тота. Совет армияһы бөтә яклап та яһазланган. Хан ягынан солдаттар күбрәк булһа ла, тәүге хәрәкәттәр уңышһыз килеп сыга. Хугыштың беренче көненнән 13-нче армиянең 97-нче уксылар дивизияһында танк баш ниһатусыһы Гафиятулла Арсланов та хезмәт итә. Гафиятулла Арсланов действительный хезмәтте тутыр алдында була һәм менә мин кайтам дип әзерләнеп йөри. Әмма ләкин танкист була ул, танктары менән Фин һугышына инеп китә. Фин һугышының үзенчәлеге табышында финнар һугышка бик яхшы әзерләнгән була. Кышкы киемнәр, аппак тун, снайперлар. Совет армияһында снайперлар булмай әле. Улар һуңынан 42-41 елларда гына өйрәтелә башлыйлар. Совет армия җитәкчелеге дошманның куәтен баһалап еткермәй. Стратегик хаталар яһап, камауга эләккән бернисә дивизияны югалта. Өстәвенә Фин култыгынан алып Ладога күленә саклы, 140 сакрымга һуҙылған Маннергейм һыҙығын уҙа алмай, оҙаҡ ҡаңғыра беҙҙекеләр. Оборона линияһы, менә ошо оборона линияһы ныҡ ҡаты була, ныҡ обороналанган була, көслө. Һәм менә ошо оборона линияһын йырып сығыуҙа, тармар итеүҙә, ошо Совет гаскәрләренең танкы гаскәрләре мөһим роль инде. Шан 21 февраль көне 40 елда ошо Совет гаскәрләре Маннергейм линияһын бер урында йырып сыгалар һәм ошо йырылган урынга Советтар Союзының танк гаскәрләре атлыга инде. Шул гаскәрләр сафында ошо Гафиятулла Арсланов хезмәткән танк взводы ла була. Уң яктан да һөҗүм итәләр, һул яктан да һөҗүм итәләр. Шул һөҗүм итүчеләрне кыйрата бара. Ул танкистлар үзләре генә түгел. Уларга үзебезнең Кызыл армияның пехотаһы бик нык ярдәм итә. Пехота батальоны танкистларны удата бара. Һугыштың үзенчәлеге шунда. Танк үзе генә һөҗүм итә алмай. Ул пехотага юл яра. Пехота танктарҙы һаҡлай. 4 танктан торган взводҡа бурыс һалына. Взводты, ягъни дошмандың ныгытылған позицияһын тармар итергә. Әммә утлы нөктәгә яҡынайыу менән Фин орудиеһынан 2 танк сафтан сығарыла. Монда взводтың командиры яралана, бер һалдат һәләк була, икесе танкы ла шулай ук сафтан сыға. Өсөнсө танкы Гафиятулла Арсланов ултырған танкыға ла шулай ук көслө артиллерия уты эләгә, 4 тапкыр танкка ару снаряд эләгә инде. Шуңа карамаҫтан был танк сафта була, йөрөй, һәм шуңа күрә лә менә шундай батырлык күрһәтә инде Гафиятулла Арсланов. Үзе баш инстролог булараҡ, ул танкын бороп алып, ошо дзотҡа утаса танкының орудияһынан. Һәм 2 снаряд тап ошо дзотҡа эләгә, һәм дзот тынып ҡала инде. Тынып ҡалғас, Гафиятулла Арсланов төшә һалып, сафтан сыҡҡан танкылағы Совет яугирҙәре үзенең иптәштәренә ярҙамға сыға инде. Пулеметлы финнар була, мылтыҡлы финнар була, винтовкалы. Уларҙы ҡыйрата алға үтәләр. Бер заман алға үтә финнарны ҡыйратып бетергәнлекләре асыҡлана һәм танкист егеттәр бер тынысланып та ҡалалар. Шунан хәл ҡырҡуларны да ҡуя. Ни өсөн тигәндә, ҡыйратылған финнар урынына яңа гаскәрләр килеп сыға. Шул ваҡытта 2 танк ҡына ҡалған була беҙҙең танковый батальоннан.
Унда күрә 3-нче танкыга фин солдаттары ошо танкты кулга алырга шыгышып келген баллар һәм шулай көсле ут астында булһа Гафиятулла Арсланов ошо куркмай, батырлык күрсәтәсендә ошо фин солдаттарын куып җибәрә дип әйтергә була инде. Ул каршы утаса һәм ундагы 3-нче танктагы Совет әүгерләрен үзенең иптәшләрен коткара инде алпсыга. Ошо каты яудан инде. Менә әгәр дә ысынапта ошонда авыр сакта үзенең танкыла зур снарядтар эләгеп авыр хәлгә калуга карамастан, Гафият Арсланов шундай зур батырлык күрсәтә инде. Үзе бер үзе генә ошондай дошман зотының орудияһын юк итә һәм пулемет очкаһын, нөктәһен юк итә һәм уга каршы килгән хатта фин солдаттарында кире кага инде уларның һөҗүмен. Һәм үзенең ошо зоттан 4 яугерде коткарып ала инде. Бернисә көндән 13 мартта тыныслык турасында килешү төзелеп, Совет-Фин һугышы тамамлана. СССРга Финляндия иленең 12% майданы күсә. Башкорт яугиренең Карелиянең Куста калкыулындагы каһарманлыгын Совет армия җитәкчелеге лаеклы баһалай. 1940 елның 7 апрелендә Гафиятулла Арслановка Советтар Союзы герое исеме бирелә. Ленин ордены һәм алтын йондык медалы менән бүләкләнә. Һугыш яланында зур батырлык кылып, әйләнеп кайтканның һуңында Гафиятулланың 2 аягы туңганлыгы ачыклана. Ошо аяктары туңган хәлдә Гафиятулла шәскә әйләнеп кайта ала. Һәм билдәле уны шундук госпитальгә озаталар. Һугыш тамамланһа, туган ягыма кайтып, шундук нефть эшенә төшәм дигән якты уй хыялдар менән янып йөргән урыннан егетте Ульяновскийга танк училищеһына җибәрәләр. Әлбиттә, кинябызына кайтып килергә форсат табыла. Күкрәгендә герой йондызы балкыган каһарманды бөтә авыл каршы алырга сыга. 14 яшьлек бала идем инде. Яғы турайып келген бала. Bütün tavaşına, bütün bala sağa ol közbükkeler, bütün kişi gördü. Biz orada kişi almağındır idi. Orası hilenin de hilettiler de közbükkelen okat olsalar mektep. Onda bütün teki yenekle, o şu tirekten balalar, işte közbükkeye gelip okarlar. Mektep direktörlerle sakayla şuraya orası hilenin de ben de o vakti orası alabilmeyiz. Танковый училище Ульяновскийга бар бина битинде и 41 елда оны тамамлагас. Шуна 41 елда угуш башлана битинде. Бүйүк ватан угушы. Ну, мына инде был рапорт жазган буюнча оны фронтка жибермейлер. Как это? Әле 25 яшьлек егет, герой Советтар Союз геройы Индабай танкистлар үйрәтеле. Шунан ул 41 елларында Челябинский танковый училищелар ол ускорение болғанды. 6000 танкист сағара. Бір жылда 6000 танкисті оқытып сағара. И шунайны рапорт жаза бетінде. Мені бәрі оғышқа, мен барам. Шунайны мұны енді, как это, ну, ебермәске, енді үйретті бай. Өзіңді өнерлеріңді. Меңәрләгән танкистлар әҙерләгән Гафиятулланың хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ. Бөтә ил дошманға каршы күтәрелгәндә, йөрәге тыл тормышының һиллеген мөрхәтенмәй утлы алышка ынтыла. Тамырҙарында ҡаһарман олатаһы Кинйәнең ҡаны аға бит. Фронттың алғы һыҙығына уҡталған башҡорт батыры тырыша торғас морадына ирешә. 1943 йылда инде Арсланов танк батальоны командиры, полк командиры урынбаҫары вазифаһында Көньяҡ-Көнбайыш, Воронеж, Үҙәк, 2 һәм 3 Украина фронттары ғәскәрҙәре сафында уғыша. Курскийда уғыша, Орел, Смоленскийда, артабан инде танк батальонының командиры булып сифатында ошо, яғни батальонға командалык итә. Тацинский тегенсек сражениелер катнаша. Бик батырлык күрәтә. Гафият Арслан шуңа батырлык өчен уңа бирелгән орден Отечественной войны первой степени.
Гафиятулланың бер туган кустыһы Зиннәт тә фронтта. Һугыш башында ук уның полкы камауга эләгә. Тахыл егет дошмандан касу әмәлен табып, оҙаҡламай Брянск урмандарында партизандарға барып ҡушыла. Зиннәт Арслановтың фронттан ата-әсәһенә яҙған хаттары Кинъябыҙ ауылы музейында ҡәҙерләп һаҡлана. Мында яҙған. Здравствуй, папа, мама, тигән. Шлю вам пламенный привет. Я пока жив-здоров. Ваше письмо получил, за которое благодарю. 44 жылда әлек болған. Тоже батырлық көрсеткен. Ол даже награжден медалью партизанской славы первой степени. Бар. Бетінде. Солай айтым. Ну, ана біз хаттарында, оқынтық бетінде, хаттарында бар бетінде, сол текен батырлық болған. Оны язған бетінде, Зиннәтуллабызы язған өзінің хатында әсән язған. Мен дұшманларда дөкіт түрем, пока қолымда автомат тұтам, жүрек пока іштеген сақта деп. Солай айтып, ну, батырлық бет ол. Ол сол текен язған сақта. Ол қағарманлық, ол теге батырына кеші солай язырған может. Танкист хеҙмәтенең ни тиклем ауыр һәм хәүефле икәнен утлы мәхшәрҙең шаһиттары ғына яҡшылайҙар. Әммә Совет-фин һуғышында сынығыу алған Гафиятуллаға дошман яуҙырған туп йәҙрәләр ҡурҡыныс түгел. Ут яланынан тәжрибәле командир гел имен-аман сыға. Фашисты өңөнә ҡыуа торғас, 45-нсе йыл башлана. Венгрия иленә баш ҡалаһы Будапештҡа ла аяҡ баҫалар. Будапешт шул тиклем матур ҡала, мен шуны емермәнесенәр зәрәгә бара парламенторым. Парламенторды аңлайҙыр инде. Ну, просто беҙҙең һалдата һуғыш бөтө бара бит инде. Зәрәгә һалдаттарҙы юғалтмаҫ өсөн йәлләгән инде. Ну, парламенторым барға ул, может, икенсе кешеләр барған, может бит. Но әйткәндәр инде миңа командир, ты восточный человек, һин беләң, опытың бар, һин давай һин бараң дип. Был үзе киткән. Был уже командир батальоны битендә. Шул барып, уже теге немецлармен һөйләшкән. Ну, немецләрендә мына тарихта булган сакта улар ризалашмаганнар. Ризалашмаган сакта Гафият Арсланов уже китеп, уже борылып киткәннәр инде. Вилисләренә утырган машинаға битендә вилискә утыра, немецлар арттан улар автоматны очерт менеп. Йәп-йәш, бөркөт ҡарашлы, батыр йөрәкле командирын юғалтҡан батальон егеттәре ярһып, шул ук көндә дошмандан үс ала, уларҙы ер менән тигеҙләй. Это то, что народ выдает за желаемое. Да, вот Гафият Арсланов, он изображен с 2 орденами героя. В народе бытовало мнение устойчивое, что ему должны были дать 2-ю звезду героя, когда он возглавил группу парламентеров. И когда он был 5 января, если не изменяет память, да, он был буквально, когда они вышли, то снайпер его застрелил. Герой Гафиятулла Арсланов үлгәндән һуң тағы ла 1-нче дәрәҗә Ватан һуғышы орденына лайыҡ була. Батыр даны юйылмаҫ һәм юғалмаҫ. Бөйөк Ватан һуғышы яландарына ятып ҡалған ҡаһармандарыбыҙҙың ошо яҡты шатлыҡлы көнгә барып етмәүҙәре үкенес. Кинъябыҙ ауылынан һуғышҡа киткән 62 ир-егеттән Атайсалына 34 генә әйләнеп ҡайта. Шуларҙың 2-һе Советтар Союзы геройы Сәлмән Биктимиров менән Хәсән Ғайсин. Он үйден бір герой, икенсе он үйден шулай айтып әйтәләр инде. Вот һеҙҙең ауылығыҙҙан каждый теге 10 үйден аша герой. Шулай да булған. Советтар Союзы герой тип әйтеп. Икенсе Биктимир Сәлмән Ғәлихмәт улы битендә, ул башҡорт атлы кавалер дивизияында битендә, ул минең атайым булып сыға битендә. Өсөнсө битендә Хәсән Назар улы. Ул Латвияла пулеметчик булган битендә. Менә шул вакытта вақтан. Атайым инде 71-нче елда мәрхүм булды, 56 яшында яраланган сакта. Хәсән абзыйбыз 91-нче елда. 50-60 йылдарда перспективаһыҙ ауылдар исемлегенә ингән Кинъябыҙҙың киләсәге шик аҫтында ҡала. Әммә республика данлыҡлы төбәктең юғалып барыу ҡурҡынысына сик ҡуя.
Өс герой үстергән авылды һаклап калу сараһын күрә. Мына Зәкәрия Шарафович Акназаров, президент советы министр, біздің ауылда бітін деген сақта, екіншіге деген орыс айтқан сақта, второй рождение деп. Біздің ауылда 29 үй төзінік, мәктәп алдылар бітін. Біздің ауыл бітін Ташланық ауылы бітінді. Мәктәп тәйегіні, магазин тәйегіні соныңсын 80 жылда біздің ауыл екіншіге толды дегенде бола. Екіншіге 29 үй төзінік, мәктәп, медпон, харай фермалар төзінік бітінді. Тарихын, туган ерен данлаган шәхестәрҙе, батырҙарын хөрмәт итәләр был ерҙә. Район үҙәгендә хакимият бинаһы эргәһендә Геройҙар аллеяһы урын алған. Ҡаһармандарҙың бюсын Таймаҫ ауылында тыуып үҫкән билдәле скульптор Өлфәт Ҡубағошев эшләгән. Орланам мен, что біздің ауылда шул тиклем батырдар ауылынан Кинья Арсланов бетінде негіз алғансын. Башқұртстан Мели батыры деп айтамыз. Шулай енді Ғафет Арсланов турында мына китапларда, конечно, мен итеренім тарих дәрисләрендә әҙерәк шуларҙы индерегәйне. Ғафиятулла ғәрәпсенән Аллаһтың именлеге тип тәржемә ителә. Ҡайһылай исеменә тура килеп торған бит. Бер төптән күтәрелеп, ил һағына ҡалҡан булып баҫҡан яугирҙарыбыҙ араһында башҡорт батырының ҡаһарманлығы ла ҙур баһаға лайыҡ. Олатаһы Кинйә Арсланов кеүек бүләһе лә йән төйәген яҡлау, ҡурсалау өсөн йәнен дә, тәнен дә аямаған. Ғафиятулла кеүек аҫыл егеттәребеҙҙе юғалтыу яраһы әле булһа һыҙлап йонсота, ҡанһырауҙан туҡтамай. Бер кемдә, бер нәмә лә онотолмай.